tere taas kõikidele vaatajatele, tänases videos vahetame välja boileri ja teeme laivi ka õhtul. Ja siis oma laivis saab Carol oma küüsi näidata. Ja Star Stable'it. Aga see pole tänane teema on siiski boileri vahetus, nagu te näete, siis meil on siin Anea või midagi boiler. Porcelain NATO, mida iganes. Ühesõnaga, jah, see asi tilgub siit alt kuskilt, nagu te näete. Väga paha. Vett tilgub igale poole. Nii et see tuleb maha võtta, hetkel on see täis 80 liitrit kuuma vett, mis läheb vanni. Sest ära visata seda ei taha, sest 80 liitrit on mingi paarkümmend senti veearvet, aga okei. Ja siin toas on meil kass. Ja boiler. Ja Carolil töötab. Ja mina, maybe. Ja siis nagu te näete, siis meil on põhimõtteliselt samasugune boiler nagu seal, ainult et uuem, natuke võimsam ja loodame, et säästlikum. Energiaklass on muidugi pask, aga okei. Nagu te näete, siis juhe on ära pandud, seal on see kaan läheb ka sinna peale pärast ja tuli on seal. Tahtsin panna siukse asjanduse, aga ei saa, sest ruumi ei ole. Pole hullu. Aga selleks, et uus boiler tagasi panna, peab kõigepealt vana boileri ära võtma. Vaata, kui on panema. Jah, väga tore. Ma ei saa su laivi hetkel sättida, nii et jah. Selleks, et uus boiler külge panna, tuleb kõigepealt vana boiler ära võtta. Nagu te näete, siis siin on veetilk, mis on väga paha, sest kuskilt siit lekib vett. Kui keegi tahab seda vana boileri endale, siis kirjutage, annan ära tasuta. Tulge lihtsalt järgi või Võru piires ilmselt olen nõus ära ka viima. Siin toas on päris, siin ruumis on hetkel väga soe. Nii et jah. Nii, selleks, et kõigepealt boilerit alla saada ja vesi välja lasta, peab kõigepealt vee kinni keerama. Seda me saame teha siit tagant. Ma ei hakka näitama kust kohast, aga siin on üks kraan kuskil. Kuskil on kraan. Nii, väga hea. Ja siis siin on veel üks kraan. Nii, ja siis siin üleval on veel üks kraan. Nii, väga hea. Nüüd on vist kõik kraanid kinni. Tehniliselt. Ja osa vett saame juba kraanist välja lasta. See, mis boilerist tuleb. Keegi koputab. Ei, see on siia. Okei, see pole oluline, kus kohast see heli tuleb. Nii, praegu soe vesi jookseb, aga selleks, et me saaks seda sooja vett veits kiiremini ära lasta, tuleb lahti keerata kraan. Ja ma arvan, et peame lahti keerama ühe nendest, kas sooja või külma, ma ei tea. Ühesõnaga keerame mõlemad siis lahti kas või. Meil on siin vasest ühendused, vasest torud tähendab. Okei. It's gonna be real pain in the ass, et seda lahti saada. Jah, ja mitte köögist või. Nii. Vesi on päris kuum. Ma tegelen sellega. Nii,
nüüd vesi jookseb ja nüüd põhimõtteliselt ei ole muud kui ootame, kuni vesi vaikselt niriseb. Või siis ei nirise enam. Kes teab? Ma arvan, et ma pean tegema ka lahti ilmselt selle. Ma saan selle siit välja tõmmata. Paneme nõu alla. Okei. Ei taha ära tulla. Sure. Pikalt sinul. Nii. Väga hea. Saab. Toru ära võtta. Võib-olla peab uued need ostma üldse, ma ei tea. Ilmselt mitte. Peaks tegelikult toitma küll, aga kui ei saa, siis paneme uue toru ilmselt jääb sama, aga mõned asjad peab siia uued panema lihtsalt ära puhastama korralikult ja siis on hea. Nüüd ma keeran seda veel lahti, võtan siit selle fittingu ära, mis läheb siis siia külge. Loodan, et stuff lekkima ei hakka. Ilmselt ei hakka, nii et väga hullu pole. Vajadusel muretseme lihtsalt uued asjad. Ja kõik on haki-toori. Teine variant on, mul on ilmselt mingeid ühendusi ka veel. Nii et jah, proovime ära võtta siit selle klapi, mis on, siis saab see vesi kiiremini jooksma. Uuel boileril on see klapp olemas. See on tulikuum vesi, see tuleb otse boilerist. Peaks hakkama kiiremini jooksma kohe. Või siis ka mitte. Kui hakkab siit välja jooksma. See ei ole võib-olla kõige parem asi, aga noh. Nii. Vana klapp on selline. Põhimõtteliselt nüüd ei ole muud, kui lihtsalt ootame, kuni see vesi siin vaikselt jookseb ja tuleme tagasi, kui paak on tühi. Nii, nagu näete, siis vesi on enam-vähem kõik välja võetud. Paneme siia korgi ette, siis ei tilgu igale poole välja. Päris must vesi oli all või lõpus. Selle viskame ära. Ja nüüd ei ole muud, kui tõstame boileri ära. Siis näe minna kaugemale. Väga raske ei ole. Ma ei tea, kas boileri peal on ka midagi või? Suvalisi asju. Nii, vaatame, mitu tonni see kaalub. Nii, nüüd tuleb siis see kõige põnevam osa. Võtame välja selle kütteelemendi. Siin on vist magneesiumi varras ka. Kindel ei ole. Aga kui ma seda nüüd ümber keerasin, siis ma kuulsin seda, mis tavaliselt juhtub siis, kui boilerit ei puhastata väga-väga pikalt. Me ei ole seda boilerit viimase 3 aasta jooksul puhastanud.
nii et kindlasti on huvitav, ma kuulsin, et siin sees on põhimõtteliselt liiva või mingit sihukest asja või muda lausa, mis oli eelmises või meie veefiltrites. nii. Ja selline näeb välja veefilter siis, kui ta on siin sees olnud aastaid. Siin on väike magneesiumivaras küll, aga näeb siis selline õudus välja, sellepärast on ka kütte või kütmine selle boileriga tunduvalt kallim kui ilmselt uuega. Nii et jah, ja siin sees on oh Jesus Christ! Kui Carol läheb, toob mulle nüüd taskulambi, siis ma saan näidata, mis siin sees on. Paneme selle kütteelemendi siia kõrvale praegu. Ja otsime taskulambi. Selle, mis näitab valgust korralikult. Ilmselt selline peaks olema minu toas kuskil. Võtan oma torchi. Nüüd näitame teile, mis on selle sees peale seda, kui ma vahetan ära patarei. Nii, leidsin siis taskulambi. Ja vaatame siis, mis siin sees on. Ja nagu te näha võite, nagu te ikkagi ei näe, siis on seal põhjas terve hunnik igasuguseid mineraale ja asju. Ja kristalle. Ilmselt kuskilt, ilmselt mis on juhtunud on see, et siin peal on keraamiline kate, aga ilmselt see keraamiline kate on katki läinud ja siis on see asi roostetama hakanud ja kuhugi on tekkinud auk sisse ja siis vesi lihtsalt imitses siia isolatsiooni sisse. Sellepärast on ka tunduvalt raskem, kui ta tavaliselt on. Nii et jah, nüüd vaatame, kuidas me saame uue boileri siia ülesse. Võib-olla peab ära võtma need kinnitused, mis siin on ja tõstma teise peale, nagu ma pidin viljas tegema ühe korra. Nii et viime selle boileri eest ära ja hakkame vaatama, kuidas teist üles panna. Nii, nagu te näete, siis boilerit pole, torud on. Aga nüüd on vaja uus boiler panna. Uus boiler asub meil siin. Maas, jätkuvalt upside down. Põhimõtteliselt, kuna see boiler on suurt kerge, siis lihtsalt väike flip on ja võtame seda kätte. Ja viskame üles. Teil määrab õige koha ja nagu näete, boiler üleval, easy peasy. Nüüd on ainult jäänud need poolikud ja torud tagasi ühendada, mis on ausalt öelda veits sitt värk, sest need on jäigad ja nagu me näeme, siis ka lühikesed. Nii et see on probleem nüüd, mida saab lahendada. Kui ma võtan selle siit nihi, panen ka siia selle ja siis paneme siit lihtsalt tavalise vooliku, mille ma pean otsima, sest mul seda toru ei ole. Eelmine omanik, vana mormoon, pani vasest torud, et uuel omanikul oleks ikka eriti vahva vahepeal, siis kui see vahetada vaja. Nii et jah, aga selle toru saame jätta. Kui mul oleks teine selline veel, mida ma ei ostnud, siis ma saaks selle siia panna. Ja või siis siia või noh, ühesõnaga ükskõik kuhu. Siis ma saaks selle asjanduse siit ära võtta, aga las ta olla. Proovime selle toru siia tagasi panna. Ja selle jaoks ma pean tooma nüüd. Ma ei tea, kas ma pean tooma, aga võib-olla ei pea. Vaatame, äkki saab teha vatukene lihtsalt niimoodi, et ma ei pea seda siit otsast ära võtma. Ilmselt ei peagi. Paneme lihtsalt selle siia. Siia paneme tavaliselt toru vahele. Ja on üleval, aga lähme toome nüüd vooliku. Nii, leidsime siis selle lühikese vooliku, mis me paneme siis siia. Lihtne, aga esmalt peame kinni panema selle otsa. Meil on siin mõned tööriistad,
mida saame kasutada. Põhimõtteliselt selle paikapanekuks ei olegi vaja eriti palju tööriistu. Piisab tegelikult kõige tavalisemast kullinokast ja mul on siin ka need paiskripid igaks juhuks. Pärast peeninud jääs, sest ruumi ei ole lihtsalt. Nii, see peaks olema okei. Loodame. Kui lekkima hakkab, siis well fuck that siis. Väike liiktest. Okei, paistab, et peab küll. Nüüd võtame sellise vooliku, siin on väiksed kummitihendid olemas. Mis tähendab, et mingit teflon teipi ja siukest paska ei pea panemagi. Lihtsalt ühendame selle siia. Teeme siia väikse mingi kaare või mingi asja. Võiks olla lühem veel natukene, mingi 5 senti. See oleks ideaalne. Sest jah, meil see toru kind of doesn't fit. Kuigi mul on torulõikuri asi olemas, võiks uue torujupi panna küll siia. Aga ma ei viitsi. Ja siis jah, võtame ära siit selle soojaveekorgi. Nii, lähme otsime teflon teipi. Puhastame need ühenduskohad ka ära kenasti. Ja siis paneme selle siia. Ja siis selle siia. Ja siis krutime kokku. Ja siis peaks hea olema. Nii, nüüd on meil olemas teflon teip. 100% PTFE. Nii, selle paneme siis kenasti siia ümber. Kinni keeramissuunas loomulikult. Ja paneme seda ikka mõnuga. Sest eelnevatest kogemustest tean, kui piisavalt palju teflonit ei ole, siis asjad hakkavad lekkima. See ei ole väga tore, kui asjad lekkima hakkavad. Parem kui need kohe on korralikult kinni teibitud. Siis ei ole lekkeid ja probleem. Nii. Ma arvan, et see on piisav. Kindel ei ole, aga loodame. Puhtaks. Ma pean seda toru painutama pärast. Ja siis peaks olema tibemst topeks. Võtame oma paiskripid ja nendeks panengi. Tul tagasi. Klikk! Okei. Nüüd paneme siia selle toruga külge. Toome veits liimi ka. Nii, ja kui keegi arvab, et see on täiega vale asi, mida me teeme, siis kindlasti on. Aga see lihtsalt aitab natukene kaasa, et see asi mulle ei tilguks pärast. Paneme siia kohe niimoodi tuugalt seda. Mis iganes see on multipakki. Aitab kõik väiksed vahed ära kõik tihendada ja teeb selle asja veits paremaks. Ja pükstesse ja siis vägistame selle siia sisse. Ja peame selles toru käik. Enne mul liigub terve boiler.
kui see toru pandub. Nii et pinni käes on selle. Vaatame, mis sellega teha annab. Üritame selle pitsi kinni keerata ilma seina lõhkumata. Loodetavasti ta krutib ennast ise korralikult paika. Ja kui see lekkima hakkab, siis epic fail video. Installing a water heater gone wrong. Klikk! See peaks toimima küll. Kui see kuskilt lekkima hakkab, siis well fuck that. Siis ma lähen ostan lihtsalt tavaliselt plastiktorud ja kuidagi teist moodi. Nii, ja nüüd paneme selle toru. Ei ulatagi. Paneme siis selle siia. Võtame siia, jätame siia väikse lõtku. Tegelikult oleks mõlemad ideaalsed, kui olekski selline. Siis annab liikuda natukene. Saame screw of my life. Ja fucking sõll jäi sisse. Hurraa! Okei, proovime. Sõlme kuidagi. Vaata. Nii. Proovime siis vee sisse panna, et põhimõtteliselt ühendame elektri ja ongi korras. See on rohkem teist selle jaoks, et näha kas. Okei, see on selleks ja nüüd keerame lahti üldvee. Ja oleme valmis, et kuskil hakkab tilkuma raudselt. Paneme juba ämbri alla, sest nagunii hakkab tilkuma. Moment veel ei tilgu. Mõnus pruun vesi eelmisest boilerist. Nice. Well, fuck that ruined my life. Mõnus sodi all. Nämma. Nii, paneme selle siia. Ja loodame, et see kuskilt lekkima ei hakka, siiani veel ei leki. Nii et päris hea. Esimese korra kohta, tavaliselt esimesel korral läheb kõik pekki. Veearve läheb, ma kuulen, kuidas raha jookseb praegu sõna otseselt mõttes. Kõige tõenäolisemalt hakkab see siit purskuma. Või siit, sellepärast, et ma keerasin tihendit putsi. Aga jah, liiga kõvasti keerasin kinni ja siis ma kuulsin, kuidas käis crunch, et tihendid lihtsalt lõikasid ennast katki ja okei. Pole hullu, praegu vähemalt ei leki, nii et peaks okei olema. Minu tihend, need kohad, mis siin on, kuhu sai teflon teip pandud, praegu ei leki. Nii et praegu on veel hästi kõik.
kui ma oleks kuulnud kuskilt, et tuleb mingi, siis ma oleks nagu, okei. Ei tangi rohkem. Ja näe, kui siit hakkab lekkima, siis paneme siia lihtsalt uue toru. Jah. Värstorud iseenesest on head, kui sul on mingi jäik ja püsiv ühendus, mida sa nagu kunagi enam lahti ei võta, aga kui sul on boiler, siis see vasest ühendus ei ole kõige parem. Ja mina oleks üldse teinud niimoodi, et oleks pannud siit alla ja siis kohe siit sisse ja siit alla ja siit sisse. Siis vähemalt ei oleks seda huinjaad siin. Aga nagu me näeme, siis praegu ei tilgu kuskilt. Temperatuuri andurit ma siia ei pannud või temperatuuri näidikut ja rõhu manomeetrit ma ka siia ei pannud. Nii et ootame, ikka ootame, veel tankime. Ma ei näe, kui see lekkima hakkab mul siin. Ühe tulega. Anna mulle taskulampa. Nii. Suspenseful. Ja vaatame taskulambi. Kohe näha, kui kuskilt lekkima hakkab. Siin on lihtsalt kondens peal, see ei ole midagi. Ma kardan rohkem, et siit kuskilt vaata või kuskilt hakkab välja imitsema või siis siit toru ümbert. Toru peaks ära puhastama. Peenikese liivapaberiga või millega siis ta ilus läikib. Nii, ma näen, et praegu ei leki veel kuskilt, aga teeme sooja veel selle lahti. Nii saame kohe teada. Praegu tuleb veel õhku. Et järelikult ei ole vesi siia päris üles jõudnud. Termomeeter ka, tundub, et töötab. Ja siis vett hakkab tulema ja siis ma selle kinni keeran, et siit kuskilt ei hakka jooksma, siis on hästi. Aga praegu tundub, et kõik on okei. Vist. Sellepärast seda. Okei, siia lihtsalt paistab, et pritsis kuskilt. Nagu ma aru saan, siis keegi on selle kütteelemendi sirgeks painutanud ilmselgelt. Varem oli selline U-kujuline, nagu tollel on. Ja siin on see väike asi, mis peaks nagu vältima seda, et siuke asi tekib siia. Nii et see kütteelement on omadega korralikult tupa-tšuti ikka. Jep, selle oleks pidanud vahetama juba mitu aastat tagasi välja, aga no jah. Who cares? Who cares? Nii. Vett ikka ei tule, jätkuvalt pumpame õhku. See on siis 1500 vatine küttekeha meil siin. Tuli 1200, nii et see vesi peaks kiiremini soojaks ka minema. Ühtegi leket ikka ei näe veel. See on väga hea. Veel. See võib kõik muutuda järgneva minuti jooksul. Pinge on õhus. Torud on niisked, sest vesi on külm ja õhus on niiskus kõvasti. Midagi kuskilt otseselt ei näe, et tilguks veel. Aga kui rõhk sees on, siis on kohe näha. Paganad, kaua täidab seda? Näh! Hakkab ka juba tulema midagi. Ikka ootame. Kusjuures see boiler on natukene vale, sellepärast et ma loen siit külje pealt, et see on 71 liitrit tegelikult. Siin on kirjutatud, vee võrdub 71 liitrit. Ja 0,8 megapaskalit võib olla surve. Nüüd hakkab tulema. Vesi tuleb. Igalt poolt.
nagu me näeme, siis kõik tilgub igalt poolt. Okei, fucking nali. Praeguse seisuga ühtegi leket ei näe. Hea. Aga paistab, et siis torude paigaldusega on praegu okei. Aga lähme toome elektrilised asjad ja siis saame selle asjanduse lõpuks tööle. Nii, siin on nüüd siis meie elektrilised asjad, meie temperatuuriandur. Ja siin on see kaan, siin on see nupp peal, kust peaks saama temperatuuri settida, aga kuna ma võtsin selle kütteelemendi siit korraks välja ja ma panin valesti sisse tagasi, nagu ikka, siis ei saa temperatuuri väga näppida. Muidugi saab alati niimoodi teha, et don't need näppi. Ja siis saab niimoodi panna ja siis saab siit seest keerata, kui vaja. Aga esteetilistel põhjustel jätkub selle siia. Las ta siis olla. Nii, siin on siis meie kütteelement, see läheb siia. Kontroller põhimõtteliselt, see läheb siis siia sisse. Nii, ja see läheb siis pistikusse. Nii, see ei olnud ilmselt niimoodi mõeldud, aga mis tehtud, see tehtud ja see läheb siis pistikusse. Peale seda, kui me ühendame siia ära, neoon tuleb. Ei olegi veel LED. Paistab, et 2017 ei olnud LEDid veel suurem asi. Ja need ühendused on põhimõtteliselt sellised, et kui see vist rohkem väriseb, siis need kirjad lihtsalt kukub välja ära siit seest. Nii et okei. Ja nüüd contact. Ja te näete, siis töötab. Neon tuli põleb. Kütteelement ka mis töötab. Kuulda ei ole. Väga ei kuule eriti. Müratase pidi olema 15 detsibelli, nii et suht võimatu kuulda. Paneme siit temperatuuri põhja. See on siis miinimum ja see on maksimum. Paneme ta, ma ei tea, poole peale. Vaatame, kuni ta soojaks läheb. Sellepärast ma ei pane ka seda katet peale, muidu läheks see lihtsalt siia peale. Ja tuli läheb siia. Ja siis läheb see niimoodi. Aga ma momendil seda siia peale ei pane. Kes nägi, siis ma peaaegu oleks võtnud fucking kuradi voolu all olevatest võtmast kinni. Do not do this. Nii et jah, selline siis boileri installatsioon. Polnud midagi keerulist, võttis ainult pool tundi. Nii et nii on. Tänan kõiki vaatamast, likeige, kommenteerige, subscribe'ige ja kohtume järgmisel korral. Tšau!